Satu jalur. Satu kata. Gak ada kata-kata. Habis ya solar ya? Rumah Pak To nih. Apa? Ya, berhenti Pak To tuh. Iya. Mau ke mana? Mau ke Padang. Muatan apa? Susu. Kita cek dulu ban ini ya. Ya. Muat dari mana kemarin? Cibitung. Cibitung. Sudah berapa hari? Nyampe 2 hari inilah. 2 hari ini ya. Kira-kira nyampe Padang hari apa? Selasa. Selasa ya. Oke, mantap. Cek ban dulu, guys. Ini ada tiga ini. Itu persiapan. Langsung Pak To dulu. Minum es. Iya, sana gitu. Ora, ora oleh tenan, aku nomor 3 iki lho, kate tak colok arep tangan. Colok arep tangan. Iya. Iki lho. Wah, inilah. Ini lho, Mas. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. TV Jambi Palembang. Pelan, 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 pelan. Belok, belok. Kiri, kanan dulu. Ah, gila. Satu jalur. Satu kata. Gak ada kata-kata. Habis ya solar ya? Rumah Pak To nih. Apa? Ya, berhenti Pak To dulu. Iya. Mau ke mana? Mau ke Padang. Muatan apa? Susu. Kita cek dulu ban ini ya. Ya. Muat dari mana kemarin? Cibitung. Cibitung. Sudah berapa hari? Nyampe 2 hari inilah. 2 hari ini ya. Kira-kira nyampe Padang hari apa? Selasa. Selasa ya. Oke, mantap. Cek ban dulu, guys. Ini ada tiga ini. Itu persiapan. Langsung Pak To dulu. Minum es. Iya, sana gitu. Ayo, Pak To. Pak To. Tapi, kong yang sana aja ya. Ya. Pak To, Pak Tun. Op, op, op. lah. Angkat. Alah, mau oleh, Dik. Masa ora oleh? Oleh paling diatusi, paling 200. Ora, ora oleh tenan, aku nomor telu. Iki lho, kata kita kalau ada tangan itu. Ini nih. Nah, ini nah. Kayu Agung. Kayu Agung. Tolong, tolong, kamu. Apa, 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 apa? Tolong angkat tangan. Iya. Iya. Mulai lah. Ini lah, Mas. Jerone apik, guys.